tsaini akemi kümtsü lau, ta khani lo kivi pethatsü ani. Hiye Akashvani Kohima, ishi avelo aiküthü tupshe shekung haikelono, nisim küpüghü huthu ani, asakte Esther Suno pe ani, atagshi aktsülo tsa khotoko pitsüni. Nagaland Ang La Ganesan no pikeu no, shiaye kakha kulumichi ye, Ek Bharat Shreshtha Bharat Initiative kimji lo tokulu ke ipi. Nagaland lo kipimi khetoni lhobdi, akheno lhobdi tsingno, yekala 10 eno 12 thekju sinye ani. NDPP mqo ye, Lok Sabha lo MP, Tokheho Yepthomi no pikeu tsa inisa ani, eno Article 371 A lo, ni chipiu süksho ghenguno shikumto tsa ani. Itehi asakthek pasüghi pitsüni. Ighino Kohima Raj Bhavan lo Ang La Ganesan ye Manipur, Meghalaya eno Tripura state huthu phelukeu tsala ikhilu. State pano küthü ye North Eastern Region yeza, 1971 qholono lu 292 mpelono akütsa shi state huthulu. Ang no pikeu no, kakha no state huthu phelukeu tsala ikhilu akeu michi ye, Ek Bharat Shreshtha Bharat Initiative kimji lo tokulu ke ipi. Paye state huthu küthü xülhe eno tokulu shitsaqo gihukeu tsapi pitsü. Eno itaghi North East bocho lo kakha no külakshi shi xülpen keu pitsü. Ang ye Manipur, Meghalaya eno Tripura state kakha no aküpüghülü ikhilu akeu lo lüthü u jumichi hiye ale aphikütha momu mhesho pütüta akeu ithik phalu ani tishikeu lono state momu Union Territories qo dolo ghi anepa ghesülu eno aghakhu u kakha kulu eno akikhi shikumto kithelu ani kepi pitsü. Nagaland lo kiphimi khetoni lhobdi, akheno lhobdi tsingno yekala 10 eno 12 lo thekju sinye ani. Thekju ye iphi Supukhi 13 lono 29 lo sünani, eno hami ye iphi Lusakhi 69 ani. NBSE no pitsükeu no, yekala 10 thekju lo kiphimi khetoni 22, akheno 36 no thekju a 95 lono sinye ani. Hipau gholo kiphimi akhebdi no lhobdi toku ye thekju a 16 lono compartmental sünani. Yekala 12 thekju lo ye kakha kelo khetoni 17, akhe toku no 11 no sinye ani. Hiye arts, commerce eno science kiphimi kakha kelono. Eno thekju a 68 lono sünani, tipau gholono, akhe 274 kiphimi no, thekju a 20 lono compartmental sünani. Gholono, khetoni 224 yekala 11 u thekju ghi, Supukhi 12 lono Lusakhi 69 ani. Aikehe do ye, pucho mta ai 1 lono ai 4 avelo. State lo higher secondary kiphiki, akheno 85, kihi küsü qholono kiphimi khetoni 20,666 no sünani, NBSE no itaghi pitsükeu no, wovekeu liphikhi khetoni 223 lono, yekala 10 eno 12 u question paper blueprint pesü www.nbsenl.edu.in u website lo süvatsa ipi. NBSE ye akphiki lo atsü kupumi kümtsü pelo internal assessment pesü board u portal lo küpünamo no sütsüpeni ke pithi ani. Board ye thekju a lo admit card shepe kuchou, pen eno pencil momu bus card nguno alau ye peithamo nani kepi ghütütsü ani. Eno board ye kiphimi qo vilo thekju lo amikicho kumo pe phetsüpe moni ke pitoitsü ani. NDPP mqo ye Lok Sabha lo MP Tokheho Yepthomi no India yepeka ye Article 371 A iki pheve masa ipikeu lo pa pipüsa ani. NDPP mqo no pikeu no Indo-Naga mchekla mqo dolo aküküpüna khathamla no akeu dolo Article 371 A ye shiphave kepu kumo ikemu hipau vechewo shikumto kile no ningu mhesho jeli, niyeghi eno nizüshe kupukunoi akeu süsholu masa ke ipi. NDPP mqo ye India yezabo lo Article 371 A akeu pahape moni keu ghenguno aghakütsami kümtsü kükha no shikumto kile ni nolo ipi kusü ani. Nonguno Akashvani Kohima lo astak thepikeu chilu ani. Itaghi astak the hipau News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima lono chilu nani. Longleng District kephemi eno District Hub for Empowerment of Women loka ye Beti Bachao, Beti Padhao qholono National Girl Child phinedo lu 21 lono 26 campaign kughusü ani. Hipau kikime lono Longleng phughi lo Tsalaphi 22 lono alache kughusü ani. DHEW ye aphughi ward kümtsü lono totimi pungu ampe 14 lono 18 dolo alache küpüghülo pu tsüpeni ke khenju ani. Ncholani tsala lo Madan Kilonser Neiphiu Rio ye akiniu Nagaland International Trade Expo khakhi tsülu. Kilonser no patsa pilo pitsükeu no microfinance schemes jeli ye aphu aghüna lo lhothemi lhidilighi kishimi ghenguno loan tsü acheni. Eno lhothemi qo ye schemes lono loan ighika asale 15 kutolo ithulu nani kepi pitsü. Madan Kilonser no pitsükeu no state khakhi lukeu ampe 31 kupuva ikemu Nagami tsa khatha mlakeu ghenguno khalaumi no imasü keu kaha eno itaghi state khilikishi loka ye thu tsümo tishikeu lono lhidilighi jeli saje 90 ye khalaumi pelo alo shilve ani ipi. Rio no pikeu no ni yeghi ye aghüma kivi eno pighi phelu no lhidilighi heshelu aye ningu luche luhu ye ado shimo nani kepi pitsü. Anighini tsala lo MSME Union Kilonser Narayan Rane no Pradhan Mantri Vishwakarma Scheme wu atsala kini CAME mode registration eno scheme tsükhi küpüghü khakhi tsülu. Kilonser ye Central yepeka no Vishwakarmas khakhe eno panongu kini la aqo kini la lo akhoto shilupeni keu kimiji ghili pitsü. MSME küpüghü momu scheme jeli akeqo kimiji ye Women Entrepreneurs, SC eno ST qo kuphu tsüni keu no akhoto ke ipi. Union Kilonser ye itaghi aghungu zülo lono Kiphire lo Nagaland Tools and Training Centre eno Dimapur Tolvi Industrial Park lo Common Facility Centre in Wooden Furniture Cluster kumo khakhi tsülu. PM Vishwakarma Scheme ye au tsünhemgha kümlami sükusho eno khakhe tsü nani. Aholo Aphlo Council kihimpemi pano 441 eno au tsünhemgha kümlami qono sülu. Ishi sakthi ye tipado itaghi atsülo tsü pidesni. Nagaland Aung La Ganesan no pikeu no shiaye kükha kulu michi ye Ek Bharat Shreshtha Bharat Initiative kimiji lo tokulu ke ipi. Nagaland lo kiphime 4447 no yekala 10 eno 12 thekjü süni ani. NDPP mqol ye Lok Sabha lo MP Tokheho Yepthomi no pikeu tsa insa ani. Eno Article 371A lo nichipiu sükusho ghenguno shikumto ani. Ite ye nonguno Dr. Hothokhu eno Paksamqo lono alhokshele pikeu chilunani.